Hamzaka nono karuwe lami bagai hananya wansugui pusia ani hamjangma nangno tini ani bekano shibai kalangka mokole maktui kiklai kalangka aseng nono hamjangma kobar karuwe sajangma busia ani hamjangma nangno tini ano thia mungsak kalai kalangka obekha kobar nono pogi malia bahagia se nono pogi mansinai bahagia se nono wansukia tong mansinai Pongnani wansugia angnani deleno siesta kayu haipano wansuk jago haipano mujo mano nang bai malayei hepe kema tongnai hane wansung mani nang bai nunglayei tong tho kema tongnai hane wansung mani hepe ke bo ma tongliya tong tho ke bo ma tongliya ulta mokal moktoi khikalai mangsa ma tongshiu tukho ngai mangsa ma tongshiu nang bai nuklaya tong kheno sakamo nang bai malaya tong kheno hamkamo nang bai malayei ani kepal birman kalai ma bo paliya dukho angma bo thangliya nang bai malaya tong kheno hamkamo asik dadida nini hamjangma paithangka asik dadida nini hamjangma kamai thangka nangba ano agi saplasa nono angtai pogya nono no angwan chukuinaka hanai tabukhe nini awan chumurok kamai thangka haja tabukhe onini wan chumurok pogoi thangka haja Hanike peran jong norok tinini pituno bahai engjaka bahai nangjaka comment kaisadi tamong no tinini pituno sadagai tong hakeba like share subscribe comment khanya ta pogdi